sini boy rok bo senawi tongo tei kaisa YouTube channel bo tongo Subrai TV hnai ar bo bono naikoli khai tongo haike जों khai pal ke bono borom roi yafa khoroi lamjak saglayana hambai sini father no Jogana hambai pura ni boro misangno hambai asuk anati asuk kotor kok samriang abahai ni misa tere samisa kaito na chabamani je chiktei samisa kaito ni bagi sabi kaina bagi chaitagi tanga sugno puilano keplaisa apa kaito na hambai marunai tini ni anti naitok salo oro o pandao kai manja kain bagi kai ani tatu buku sungbai kai tani kotla kisa baklaina bagi aro o sat kai tani rumani bagi rangsak bisini ter jamatia kesun rangsak bisini tero angkanamani omanang kapoila o mahai jamatia Kristen okni bisinya jotana kansa ke kutum belai omo kaimani abo belai koknatok tamni himba bisiskan tu jubilee rock simpalai tongpuru Subrai Jisu Kristono poito kainai joto takup buku sang kansa ke kutum belai kaitorno hambai rumani abo nang mani kokno abani bagi poilano omahai ke opandano plan klaina chapnai rock tai songsanai rock jotono ang ani khani congratulations ang yapana musungotai o naitok panthao kaina bagi ano seprunai o pandani joto songsanai rock nobo ang khabai khukbai hambai koruna maya poro borom ganang joto chini reverend pastor rock deacon rock nagardi joto ni bumung ang maya tei kini o pandao kai manjak kainai rock joto ani takuk buku sangsung joto no wansgi naike talikya kaham kepal kaham borok no tam himba chung jongjak bosong Peter Solondia Peter bini koktuno sihamahai jongjak bosong sini sinimung sini identity oro kaisa sinimung oro sijak tonggo jamatia dofa abun say wansgi naike abun say fundamental type of basic sini kaisa sinimung tongmani abo chin jotono kaitor bai jongjak bosong no singno chongnai abo korup borogia singhai chugia borok bai chong thebo chung khorok kusuk chung proud ngo klaso ang class leader haike jongjake ang balai bukhas krango jab kisa dolo a dolni leader hisabe ang jongjake abonoti ang proud ngo abo buibai jongjak mani borok munisibai jongjak mani tiaba sing jotono Subrai Jisu Kristono poito kalainai rock sing jotono kaitor bai jongjak nanti nabi Jisu kanato abani bagino sing kapal kaham talikya kaham belai fortunate borok na tam himba oro rangchak bisi liter golden jubilee ni kok ni bible bo koktama kahamo rangchak ni kok logo Jisu samani rangola manai borok ni kok ketawo rangola manai borok nogo kasigi tangi binije tongkuri bebak no fal bainai tamni hinba bo rangola no bo mankat sinjoto no rangola manai borok no tei sinia rangola ingka Subrai Jisu Kristo
Abani subject Psalm 118:29 kaito no hambai judi tamni hinba bini hamjakma paiflaya abo chini langmao jamatia bosongo abo nai thaiki bini hamjakma bai bini paiflaya takflaya hamjakma no keplai sakaitor jamatia takuk busong no hulukat tak busong kini ni opandan ki wansui kompruang ang bautika wansui naika suri naika samunati sanai bos subject na te kini kaito ni koklos natu ani bukhao wansmu kaisa thaimani ang aganati sanamusungo Aboke fulukjak mani bichabo fulukjak mani Revelations bichabo chapter 2 epis matano kaitoni suari suhamani ya kok suhamano Revelations fulukjak mani bichapni pela mota kaisni ni bagi si harnai citi letter tangaro chapter 2 ke epis motano suhamani kok su perimano ang nabalo kisah perina tamni hinba ang kaklayo omo jamatia wakni bagi omo belai nang mani appropriate kok kaito ni kok epis ni motani suarino haihini suhardi yagra yago atukiri calls me not hinay arangchak ni thopna kaisni ni kesaro hinay aborok o koklo sao nung klaimarok no ang saimano nung besuk samang krak kalaika nung besuk soika nung klaimarok no babak no ang saimano nung besuk soika ang Ciprani Borogia Aipono Ciprani Laibumano ti kisamisa kanana sat mangkangge motani Laibumano tibo kisam sekok dini kupti kanana gara mangkafru ang kanamani kaitaisan ki jamatia dofa poitoni bagi belai satokda dini slide Abo-tabuk ni serai rod tabuk ni sikla sikli rod saiman yana dia okra rod abano saiman nai. Sebrai Jisu Kristano poito klaima bai. Sebrai Jisu Kristano poito klaima ni bagi bui bai satok jak na nang nai. Oro matai ni gospelo sing Kanamani kog Jisu samani kog norok ani borok ungmabai. Norok ani borok ungmabai bui norok no lasirke. Norok no satokhe. Norok no tatal ke kog hamya sake norok ham saja. Abani bagi ang sana musungo tupra hasteo joto try ni bisingo Jamatia bosong Jamatia dofa especially kaitor bai ham sejak kaitor bai hamari man tamni himba okok norok ani borok ungmabai bui norok no lasir te ani go baksa borok sanggo ani go sinijak borok sanggo puito ni bagi borok balai seperti para ni kutuli matangka kangi ketal jaga rogo matangka no huk bebak no yakari matangka tamni sebagai suku no puito ko borok bo apoito no yakari
kaham tinggi tongi mangkamo buibai borok bai baksa kia ani borok umabai norok nasir jake satok jake bui norok no tatai ke ho kok hamia sake norok hamsa jak ba busuk kiri masing ka busuk kairak masing ka sarai ka Yesus sama norok hamsa jak busuk kini betano keserang kai manusia hamsa jak abani bagi o rancak bisini jubili ter palai tong mani o jogao ang kakayo norok specially kaitono hambai marunai tam himba buinislai chingno kaitor hamjaka hamari lika ching hamsajak na poitoni bagi satok jak na chingno sepluka kasrang di tongtok di tamni himba tamni himke chuk na hao norok ni bagi sokat kebang makapijak kasrang di tongtok di tamni hingge chuk na hawanok ni bagi sokat kebang makapijak rangcak bisini ter jubili palai puru omono wansugui bo kasrang tong nanango kaitona hambai runanango cingpini tabu kasu dol kotor engka borok bangka motak kerak engka aborok bebak tahan na siapun lagi omini bagi bo kaitono hambai upai kaitor mini bagi nono poito klaima bai cingno satok jak na bagi cingno sat ika abuni bagi cingno na hambai firman ipis ni moto na si hamang neng klaimarok no ang saimano neng besuk samang kerak laika neng besuk soika besuk satok jaka besuk mas soika poito ni bagi ang abebak ang saimano mansugi lagi bui kebo cini cerai konai ro tabuk ni siklas sikli ro kabana saiman niapano poito no narigi tong na bagi cini nukung ani loge tong na ani loge song ani ama ani babu ani dada ani dadu song busuk satok jak na nangga suina nangga abro bui kebo saimaya pano oro sijak tonggo abo ang saimano jino kan dapat naik ko abo ang saimano kaito saimano ang saimano neng busuk samung kerak laika ang saimano neng borok hamierok no soimanya Chonghor unyawino chonghor hinay rok no norok potali laika haki borok le tatang no romka kubuy lamat tang namusin jagi kaito kubuy kaito bay tang namusin jagi hamia rok no diari tatang rok no yakarka borok no yasaglia neng kha kolok neng ani bagi satok jak pano yakaria ini bisik try kero neng kha kolok ani bagi satok jak pano neng yakaria ni bagi na tinioro satok jak pano yakaria tabuk tekisakot hai pano ang nono okok kaisa hinna tonggo nung sekango hamjak mahai ano tabuk hamjak kaliya hai pano ang nono okok kaisa ani sana tanggani complain tonggo nengani bagi klaimarok bebak no ang saimano satok jak mani sacrifice klaimi saktari samung klaimarok bebak no ani muito tongo ang mungsa no ang pop iya bebak ani kau chokta hai pano ang koktai sa tini nono sana musuh sekang ano hamjak na hai tabuk te hamjak liya nini hamjak ma
kisa komitaka agire ano asuk hamjak mani nini langmani ano kisa kinaro sairo ano dagarka nini bukao o sengsarni malik nirok kana o sengsarni jolma jolsarang kana aborokno ali thai yo borokno taka borokno tonir ka agi ano hamjak mahai tabu hamjagi oblo ali complain ang dono koktai sah na tonggon sekango hamjak mahai ano tabu hamjak tadia bukau dukongoi kakamui juno samahai kaito antai ang musma taiba ini hamjak ma mana sekang nangano hamjak tamahai ini hamjak ma mana ang musunja pia ang tabu maya wansugi naidi neng busuk keleka ini sumsok yakarui agi klai mahai klai pidi kaito niko wansugi naidi neng busuk salka kaito bai busuk hasalo tangka busuk kulukha busuk beli tangka kaito ge sumsok yakarui taisa anitani kipuli paidi kajani taku bugesong rancang ma bisi ter paima ni abo kaisa sepno chini bagi motani bagi chin hai poito klai nai rok ni bagi tini ke bises ke jamatia poito klai nai rok ni bagi oma kaisa opportunity no sujug no kaisa sepno upuli ugulogo sing himi paimani o lamano taisa Seri nainani Cini caya rokno saimanei Taibo soi jisuni sagri haike tinangmo tong nabagi Cini laitang marokno Cini lai bumano Seri nai Cing lama koroi tang marok Poito beli tang marok Caya cugiang marok bebakno karat klai taisa Soi lama kipili painani chini nangkange chini track change klainani hamya lama te ching himitong mani tabu o occasion paima bai kaitorono rumani o set no hi antebo poito ganang boro haike tin simi ang tongnai jisubai malai nai korok sapano age himmani lama himma bai ching bible nugia Salka baini Jiswa saimani agulo salka baini o elemi koroktam paimani sung saimano borok atukiri nor thari Bethlehem sopaikya sung Christmas ni yorono tongo borok Bethlehem ni gwal nogo sopaikya subai Jisu bai malaikya serai Jisu no kulungka bajuka tei aruni ulo sijak tongo kaitor ni suari bai sanak ma bai borok kubum lamatei kipili tangkani abo soiko jisu bai cheng malai mani yagulo cheng himma lamati tei himma liya chei kubum lamati ketal lamati mahimo abo haike atsuk kotor naito kotor panda o occasion event celebration pai mani yagulo nangkange ching kubun lamati ketar lamati sui lamati hinna bagi kaitor chingno kobok mani no omani bisinti o pandani bisinti satok jakmung rok abo tongnai noti sakjara haipano ching Jisuna poito klainai ro kabonoti khati tongna langya khabai jagi tongna tangya tamni himba Bible bisingono chini pantong kaito suno kokrmani nini bagi
ang coba kelainai kaitor sini bagi coba kelainai cino saisung susuke kaitor Emmanuel Christmas ni omolo sing akokno muito kelayo dia layo bo umka Emmanuel kaitor jing bai abo soikok Bible no seri naike jing akok nelambak niko poin yapang bisap ni simi paita kunujak mani bisap jora ti kok bokri kaisa tonggange abo omlo kaitor jing bai bo musino Abraham no Jisaya no tei joto dieri rok no bugra rok no kokromani takirdi ang nimbai tongnai Jisu bini sarir rok no sangmani kok mol payasa kok no muito nardi ang norok bai mang tonggo yesun saisung susung ya cing saisung ya langmani ulamao chini loge tai korok sa himi tonggo Christmas ni jorawo sing okok no bises ke muito kalayo kaitor chukna hari yong kharei sing hai borok ni suni langmao hapmani gyang tini saising ani kaitor ano snamnai ano melignai ani kaitor ani loge tongkengke ang Jesu koto Jesu kebang amjok mungrok belok mungrok ani langmao paipano ang abrok no kiria tam himba ani loge ani kaitor kedi samli ni harundei lomung 23-24 kedi samli ni harundei yang himitan na nang pano ang kirigalak tam ni himba ning tongo ani loge tini jamatia takok bugusong no poito klainai rok no kaitor sana musumani okok akiridi tadi bekha karak umthung ni poito no tebo rak rudi tam ni himba Jesu nobar sibi paipano Jesu kotor kiri masing sa nobar sibi paipano ni langmao ang ning loge tungko tei bini bagi poito ni bagi seberai Yesus Kristus ni bagi sing bisa satok jakna jora manke set manke elambaga si tamahai sing kepal kaham sing ham sejak borokno tak bugusong asugno tini ang norbai sana musungo paidi paitago sing jotono kaitona hambairi kisa surinai amahai asuk o pandau manjak painai norok bai baksa kaitor ni kop no kisa baglai na bagi anobo sujud nai kaitor no paisi tansake hambair lainai tei tinang ni bagi bini hamari no sagitam pagi sui lainai Joto bahasa lain mai ganang apa kaitor nini saudari sanjla seberai Yesus Kristus sunnah purengka neng engka cini apa o cukna hao tongai cini apa awai neng sunnah purengka cinjotono nini cerai nak cinjotono takut busong no abna kari apa kaitor neng sunnah teibo nini hamjak ma purengka teibo neng sunnah kairoka nini sajlano nini kacuksa sajlano chini bagi o sengsara roharka tei bini bising tei bini satok jag mung tei bini cross ni bising tei bini tei katar ni bising tei nung suno matangka nini hamari bai nung suno supungka nung suno nini besar senamka nini borok senamka Jongjak borok selamka. Oh my God, apa kaitor sing usap cukia borok, sumsagelang borok, nini asuk wana masing sa hamjak malo yasak na cukia borok, hai puno nungak cuno kairogui
Biseski apakaitor antini ani takuk songbai baksa nono hambai ruo jamatia takuk bugusongno jamatia bosongno dofano nini khairok makotor phunuk mani bagi surisano apa surisano subrai jisu surisano folakatar nini hamari no teibo luklaidi biseski chini jamatia bosong sakao kebangma kosto kebangma jenjal ni bising dei himitongna yodofano Subrai Jisu ini pandri poito nareknani nomor kotor kiri masingsa nomor sibitong pro pandri Subrai Jisu tam himba nungno bebak pan bumuk nung suno kogrmani tonggo takiridi ang tonggo nung bay baksa mol payasan nung bay mang ang tonggo abani bagi Subrai Jisu nini panno Kabelawi, sing ini besar betul hai ketong. Cingno cuba jadi, cingno hamari rudi, tiasa jara cingbai tongdi Subrai Jisu. Cingyo tubra hasini bagi baju Suryo Subrai. Nono tabuk fano sini aku cini takut bersong dibagi Suryo Subrai. Menak mabai kobal jagi tongnai cini takut berok no Subrai. Nini kairok ma funudi, nini pohor funudi. Bebak manak mani samungrok no yakari nini tani fai nini hamjak mani ya pohor no yasak manani Subrai Jisu mbok no hamari rudi khairok jari cini osrimo nini sondari sadla cini Subrai Jisu Kristo ni mungoi amen asudi jatuh hambai balai bagi pai hambai pai manjak pajak pungkusang jorani ilimi sini Father, please jangan pelai ke hambai, jangan pelai ke nang mani kok, jangan share kai kelang itu kan. Pada kes tahu hai nai tei sesan tekai sawo, thang lain na, boleh bagai ini rangsak bisi der, nengui jugal nai konvenar, Reverend Pastor dan Guru Jomate Sarno, boleh jorano ya pariru. Hambai. Sini Father Easy sini Bosong sini O bisirang sakte go haimani bagai te sino nangmani kau kesari kaksari romani bagai belai ke sini Father na hambai hani bagai ya pak korogoi jeng borom dewi siapa itu borom rolaigan hambai sah tabung ni seinai jorak kerika hani bagi tini ni tui pan tabung ni tui pan ke Reverend Aishuk Jomatia sini ku konvenar botui donai tabung ke short sharing ni jora sasamai muni jora o jaga go tonggu Jogodis Reverend Lal Thuama ni nukum Ritia Reverend Indrapodo Juddo Mohon Bir Chandra borok sanai bon ya gulo Resanai tunggu Kirti Kishore Jomatia Burburia Mothani Samutra Mothani borok resanai ani bagai jeng tabuk ne jora ya persigan sini tei phangno Reverend Aishuk bono jora ya persinai haifane jeng sini thani belai ke nograi nangmani nograi kotor puk sini puilani missionary sini bosongo missionary kaidoni samung tangphainai sini Lal Thuama ni nukhung no tei boni loge phainai sini missionary bonobo jeng borom khali hani bagai jeng sini kaki loge puilani missionary sini do phago 1972 wohonka 73 go le phaila bono sagawo sini bono ikoige sini pastor Reverend Ritia Reverend Sangjuala bonobu koige bono sini asarokle asaro malu teman kita karya kartu bola kartu bola malu
their first mission of 1973 is celebrated government of 1973 로 할까? 이거 무슨 일을 했다고? 오늘 first mission. Ako asaro kuri dari pastor rokat he phai sidi gas kaisa karo na जों di poro bolte isa lug laikinai hai pana sini badi bon mam laisai jomatia kristan ha 1972 sono 1973 tali tata porengke bo sini do phago kuar kamigo missionary khlaigai जों bai tong phaila जों kai teni ko phering khaigi ani bagui जों bono pok maya abo sini hanjak ni mari kisi saya phalai jotto ya pakhoro laigene hari logo boni ko ba khana lainai testimony sabe asli ni rakha tini siari donai tak sibosada aro jaso kongsi katina ka aro aso kongsi na de tola thara da bobo ka khada boga retire emu ha pastora bobo sini yu biego Tiwan nalo bo posting khaye chini association sam khaidang la ha ani bono bo 1997 to 2003 asa kedet rang samung tangka bono bo chen hajak mani mari ya phalai nai chini bo chen sini tui phano jore ya belakang hambai sini asus dorong sini coordinator na belakang hambai o jora roman bagai temane sini boleh si chair la thum khali ma kala thumane da bhaya hoksa Father Donai Rock, Nero, that they vision of a golden opportunity in the Maria when Father of Night Home India, vision of Haveri. Father of the Kanama, Kotoma, Speaker Kotoma, Hypen, how can I tell you? There is other vision of Pakistan. Apa ya? Tunggu. Hai rok phai tong thung जों जे बिसिं दंनायाव जों पार्टिसिपेट खालायनाय आरो जों दिनै न'आव शेरिं जरानो जों पालेबानि साथारनाय दा जरावनो तमाने हमला जों Cini bus jualan itu pria, oke, ayah ongkloni pandar, buahnya heri tangga. Han bawa ni jualan itu pula ni sakta lainnya. Awan bawa aku lah sekarang kau isnai cini, oh pandano siang saya ruang ni bagai. Resap mengnibisi tu cini siang saya ruang isnai, ada jaga kau nai mandinan kirti kisur jamatia buru-buru amat hani, boleh resap mengnibisi tu cini. O pandano sensayo lesna kirti kishur jomatia tonamla nene sanung bai seno pandano sensala sivano Hello, six. Rasahi rozak panu, kisi saya sekarang kau masa sini ni, katung mana baik bukan ni kau no. Ni apa? Asal kau kah kelakar. Tu ibu sih amat semua kalau itu orang kelak kepama asyik. Zaman dia ro, asal hai jade. Ang belai ke kai to no pai
Kemazak, kamu sumung kemazak, tong pecah teh kemazak. Beba kemazak itu, okai kemeyak toriti, asli jorato omani. Belai pepai pe yang kami baru. Teh kaisa las, teh kaisa tukang kau, asli rancang bisi. Tak anti osa setiap waisa oke kiri kasih kane nak kebang malu. Bos kita pendek diamond buksa, joma tiarok ni asli. Kadang-kadang kau sebut saya kau kebuka, tong toya.